Imang kupulong kapangga wazak langmani duwariwo halak buway tonggana hamzak mani wayengo nana kiliwi tonggana hamzak ma funogay hamzak ma relangay ano ya karita kalangdi kubi hamzak ma ba abono si hano je borok nanang kubi khabay na hamzak ko tay nang bono kamana nibo onek no kibisa ko Relang damano banang logi ano langma tongshak Ruwiman kese rom di aniyak no Ruwiman di hengkele tarom di nang aniyak no Nasingi tongga nang kubi hamzak ma te kubi logi shongno ang tiasak ni bagi no Hamzak ma kubi abono si hamzak ko je logi shonghanay mungkaye tiasak logi runay no Kubi hamzak ma ba Azora si shini mungduzago je jorawo nangzoto ni slai nini hamsang borunga nangkuko hamsang ma kupui kha kupulung nono ruwana ang narak damana nangani hamsak mano tono jamana nangani hamsak mano tiasak ni bagai nini khawo judi shenang maya angi thangka hingke shawi rudi anonon kupang thangno tiaba ta subai di nangani khano ta thangdi nangani khabai Hamzak ma tatal ani khawoni ni bagaya hamzak ma kubui ani khawoni ni bagashi kubi hamzak ma nono rubana hamzak ma ni halogo nono boi tongana logi shangna no hane chongena mani ang khani khasuksa hani nono khani logi shong sena mani ang imang da angkha mukthang da angkha shoyumandia kono fano nang hailogi shong manani ani bo onek no kupal kaham angna hamzak ma kubui abono si hamzako je borok no nini khano nai no hamzako makhang ba onek no nachuk tongo fiaba khana thongmanani onek no thuko kubi hamzak mano hamzak na eba mana mu chungke bakhano nai se hamzak gi je borok no bini makhang nai thuk ngai kaham kok shi tongo fiaba bini bakhake onek hamya te bini wan suk ko onek hamya nini thaniwo hangka hingke nang a borok bai kaham ke halak bobui kaham keringke tongnani onek no kuthuk angnai